mergana. Mari reh ku jenda, Bang. Kalimbubu kami Silangit mergana. Gelah isehkenndu kerna lupa kami enda nepati janji. Gelah isehkenndu kudung kedit, bage pe ras banci suarana nandangi tegun senina i tengah-tengah jabu kalimbubu kami Ginting mergana. Silangit mergana. Reh kami lalu Ginting mergana. Sebab nindu nari, lit gelarna belas-belasndu nindu, adi ngalo kami pepagi kubang enda, pedalanndu kena si kena upadi. Apa kai nindu nari? Nah, jadi, enda enggo sediaken kami bahan. Cuba periksandu, kai akapndu si kurangna. Gelah itambahi kami, adi kurang kina kandu, gelah itambahi kami. Jangan ndai, mari. Ngendu kerina. Laka ari man anak beru senina dah kam kami, kerihna kami dah, ya, kami saja ngenca. Karena kami hakim kami nandangi anak beru senina. Jadi, enggo pas itu, nah, kami. Lanjut kami, nah, berangkat. Ya, mari kita anak beru, ya. Ya, membantu kami, anak beru kami. Kam si mewakili anak beru, anak beru dua, mari kam ku jenda. Tiga-tiga kam. Oi, tiga-tiga kam anak beru, mari. Kita ras sumber, iskasken kami man bandu, kami. Turun kam tadi, tadi, pakam tadi, sada, sada. Jadi, tadi, ikut, ikut pe, ikut pe, dah, kata Guru Tarigan, ternak kami, kasih si kami. Bage pe kami, nandangi anak beru menteri kami. Ikut pe, tutup, ras guru. Jadi enda kari kami desesa anak beru menteri kami. Bujur permata kami. Bantu kita sehat-sehat, juah-juah kita kerina. Bujur. Kami, mama, bapak, bapak. Beda. Beda. Iya, apai kin kam batangna i kuta nari? Batangna apai kin, Menteri? Batangna apai? Iya, enda, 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 oh, ya. Ya, ya, anak berukunta, maka toto si sebut kali pagi, masuk-masuk Tuhan, kita sehat-sehat kerina. Kungkunta pe anak pe lapus belit. Ai maka kerna balas pulung enda, kam kata kunca, anak beru tua, kerina dah, ya, kerina dah, nongol-nongol sitik kita, kena udah sitik putu. Bage pe kam anak beru kami, kerina dah. Mabau, ya. E maka, selanjutnya acara. Acara selain kumpul enda maka acara selanjutnya. Jadi, kami cinak kerna pencarin Mami Guru Tarigan, icinakenna man tupuna, kita dulu tarian belas. Mari. Kempu, kempu langsung dekati aja, dekati. Mari.